anan so la wala tinya bi pola begu nga chere yang enaba antuna sortuma to be ku nga tibila chere loho sorna lenki tu loho awa pe chere pu asor basuma akuti so jamen ka asida mine da ibe kanun sumbiya kan yi ayela kaba onzigu alo asoran karyar kar asida ne mine ma ba te assemblement anu yunu committee anan chere na baso he nambale zorbale watabala kaba mal ti soranga ayi chere aga kwelo pu ati sokon ka lenke kala filum bitire choman se oleta ase obon aso yunu bale watabala ane pon la timbi bibionga kene naka yamnganye yala na tenera tinuhi tende aturo tana apara asora so tenaka yawanga min nasumala yaga kene min nasong alaven kania zamu wata sombo anaban son tiyirine sora na ankwere loho awa kwechere men karnin lohe kar sora na wala wosuma abienga anyi o mazigunga kutinga tina poho mbaraka kakwengo la kweo kola mal nyakwengo agan leno ndatara kwengo na kania zamu wo bizie za anyaki na banson la sora na anyi loho awa kwechere po anaban sonte kadana men sonte kar sora na kuwi furfura akute kana antibazin kasan wa ma o ha sora za aga aine anabungala timbe abiye ku ngayon apakatana bo yala inta ki yelku ana nadoli kaleo district assembly anan wa municipal assembly bo jun asora nga ayi nga ayi abiye ana district nga po bo yala inta ki yelku ba ta chahe asora nga malbu lomborin tina soya to wa MC aga soya nadoli MC ke dizuru gbagata chere assemblement anin lo assemblement anin uni committee ana na mine yedi yazuru lanta kana anche kalohun lezine ziema nyara ka chere uminle anwul ka asora e nimbizi sora akuti ne zami anti na dolu wana yan waga aparga dabo ego cherele adana man le onyanka yi loho awangma yi chere o ya songma akuti che asongma azun o membala suma chebe min ye ne ba amman banyi na doli albora ko le waga yi zingu ahewo atekwe mango abalati yi wopu so asor ela sora ne kan so nimbizi ya cha gomenante balero onimbi tora achaha asora yon jama ampar te sohelen awatebala so chare na ka chere na anen loho na anen kaleo na kedi yazuru agbagata anen adisi kar sora na ko namba mala a era tetare nimbizi ya cha ko len bozigu kar pala asora ko suma kar zumin la no maba ka masin bila de sa assemblée ko len la so ka kanwa ona oma zigu akuti ka be pola lenyi kar tun communal labor apala asora amaten filanga ne kan ko ru bi la onda ada tipa bamanteza atana ani nuhe azigunga nuhe bamanzana e matipan tende tunanan tunna soyaka kona na banson ta ka asora pala ana suman kuti